Ещё за несколько часов до начала мероприятия все хафизы собрались у ворот школы, вместе с ними и родители. Многие из них радуются сегодняшнему выпуску больше, чем сами ребята. Кхара хаза нехан сайн гӀуллакх де доккху хӀума дора, ойла йича, ойлина ца валлал. Массо а метте шен ницкъ кхочу барамехь Ӏилманца кхетарца, кхиорца бераш новкъа догӀуш ву и. Суна доккха хӀума хета, Дела реза хуьлда царна. Акраман Мачиев рассказывает, что ещё 3 года назад, когда только поступал в школу, он и не верил, что сможет выучить Коран наизусть. Однако почётное имя хафиза получено, осталось только взять заслуженное свидетельство. Кхаша кертахь Ӏийна, иштта кӀирнахь жуз чекхдаьлла, пятница, суббота цӀа догӀуьйтуш, жуз Ӏамийнарг ваьлларг вац, и по пятница, суббота цӀа воьду, пятница цӀа воьду Ӏуьйранна, суббота суьйранна хьавогӀуш, и жузай, Къуръан дика Ӏамадайта цӀа вахана дац, сатийсинарш дика Ӏамадайта, и программа хӀоттийнера тхан учителаша тхуна. В грозненской школе хафизов имени Хеди Кишиевой собрались и выпускники Гудермесской и Центроевской школ. Кроме родителей и преподавателей, поздравить хафизов с таким большим и важным для каждого мусульманина достижением приехали богословы во главе с муфтием Салахом Межиевым. Хафизы дружно приветствуют главного гостя мероприятия, главу Чечни Рамзана Кадырова. С приветственным словом ко всем собравшимся выступил помощник главы Чечни и директор школ хафизов Хасен Кадыров. Тахана Делан къинхетам, Делера беркат вай Нохчийчу доьссина, вай Нохчийчохь хьафизаш а кхиъна, Делан къинхетамца тахана, хӀалана иштта тешаллаш а луш. Дала декъала войла Ахьмад-Хьаьжа. Ахьмад-Хьаьжа дукха сатийсина болх бара хӀара. Ахьмад-Хьаьжера хьадаьлла беркат бахьана долуш, дуьххьарлера хьайиллина хьуьжар, Хосуьтахь йиллина хьуьжарехь 106 чекхваьлла. Гуьмсехь йиллина хьуьжарехь 47 чекхваьлла. ГӀалахь тахана нис вай хьайиллина кхо шо кхаьчча, таханлера дийнахь хьайиллина яра, хӀокхахь 73 чекхваьлла. Дала тӀаьхье беркате йойла. Перед официальным вручением свидетельств об окончании школы один из хафизов прочитал гостям отрывок из Корана. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا Муфтий Чечни прочитал дуа, прося милости Всевышнего. Затем слово передали главе республики. Рамзан Кадыров, отдавая дань чеченским традициям, уступил право первого слова старшему. Хож-Ахмед-Хаджи Кадыров подчеркнул, что о такой благодати для всего чеченского народа ещё недавно только мечтали. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бо вай. ХӀокху доккхачу ниӀматийн дийне Дала вай кхачадарна. Вай хӀокху гулделла вай Ӏаш, вай сайна гонах болчаьрга дуьйцуш яра сан цхьа мор. Больницехь дуккха а болх бара хилла сан 25 шарчохь. Стаг вала воьлчахь, еса дезаш стаг карор вацара те? Жа ара лелхийша бохуш, кегийраш ара а бовлий, урамашка хуьлу. Куршло эвлачохь. Хьалаводуш, охьаводуш, еса дезаш тхуна стаг вац те бохуш, бохь бетташ. Оцу вала воллучу стагана еса дезаш стаг лоьхуш лелла-кх тхо. Со дешна хилар хаийта йиш йоцуш къайлаха зама йолчу хенахь. Ду иза, цхьа зима паргӀато яьлчахь ма а, сайн еса деша вала волчун йиш йолуш дӀа а хӀоьттира со. Иштта хала еана йолуш йолу зама, тахана хьовсал хӀо балхе. Цхьана стага хӀун дийр ду те аьлла-кх? ВаллахӀи, Далла лиъчахь, цхьана стага доккханиг дийр ма ду. Тахана Рамзана беркатца Ахьмад-Хьаьжас тесна хӀун ду хӀара? Долийна хӀара цо. Цо бух биллина кхунна. Цо кхиийначу Рамзана Дела шен къинхетамца пхиъ хьафизаш кхиош йолу хьуьжаре хӀоттийна вай махка чохь. Шен харжах, шен Ӏуналлица, шен тергамца массо а меттера дехьа-сехьара вайнаш кхиале йолчу заман чохь вайна дагахь Къуръанаш хьеха говзаллаш йолу бо Таджикистанера, Узбекистанера, кхечахьара нах тӀе а балийна. ХӀинца Делан къинхетамца вешнаш кхиъна-кх вай ирхьа. ХӀара беркат Дала делла вайна, хӀо беркатана вай хам бахь. Тахана даккхий дуьйр ду-кх вай. Ма доккха хӀума ду яра. 300 стаг герга дагахь Къуръан хууш волу стаг гӀеттина-кх вай. Ахьмад-Хьаьжа Бухаре деша ваханчу хенахь цигара и цӀа веача, цо цигара къамелаш деш, тхан баккхийнаш белха а боьлхуш, 300 стаг дагахь Къуръанаш хууш ву боху Бухарих аьлла, цо хабар деара тхуна. И хабар тӀедеанчу хенахь, тхан да а, тхан деважарий а билхина-кх. Уьш гина ву-кх со. Хьовсал тахана. 300 сов дешна стаг ву вайн махкахь Къуръан дагахь хууш. Ма доккха ниӀмат ду и. Бераш ишколе дахале. Хьатта вайн паччахь хӀусамехь Къуръан дагахь хууш хӀоьттина. Дуьнен чохь баккхийчу Ӏеламнаха, Маккара, Мединара схьаоьхуш болчу, Ӏарбийн махкашкара схьаоьхуш болчу Ӏеламнаха хьафизул Къуръан, Къуръан Ӏалашдеш верг ву, хадимул Къуръан, Къуръан гӀуллакхчо ву боху цӀераш тохкуш вай паччахьна схьадогӀуш ду вай. Вай тахана йоккха вай сийлалла ю тахана. Дин долуш, вайций дин лелош, вайций хало атто а йоькъуш, вай паргӀато а лоьхуш, вайца тахана Рамзан-Хьаьжа хилар, Дала Ӏалаш войла, Дала уьмар яхйойла цуьнан. ХӀо беркатца, хӀо вайна юккъе диллина долу хӀо хьафизаш кхиабар беркатца, Дала вайн мохк беркате беш, дахар гӀоьттадойла вай. Затем слово взял Рамзан Кадыров. Он отметил, насколько значимо для всего региона сегодняшнее событие. Тахана Къуръан хууш, дагахь хууш стаг ву аьлча, Дала цунна муха хаьа те дагахь догӀун, и цо муха Ӏамийна те и бохуш. Цецвелла со, со баш воккха вац. Делахь тахана Ӏамийча, Делан дуьхьа ниет дина Ӏамийча, и дагахь Ӏемий, дуьххьара вай кхуза дахьа, хьуьжар дӀайиллинчуьнгахь. Иза догӀун вайна хиъна, зима хилча, воккха хилча и Ӏемий догӀун. ХӀунда вай махкахь баккхийчара и дагахь Ӏамийна, кегийчара и Ӏамош ду. ТӀаккха иза догӀун вай хилларг Делан къинхетам бу-кх догӀун, вай эвлаяаш. Вайн дина доӀанаш ду тахана, вай хьелча дерг догӀун. Тахана дагахь Къуръан Ӏамийна ваьллера со. Со хьафиз ву со догӀун, массо а ма суна хила деза бохуш волчу стагана догӀун. И нийса хир дац тахана, Къуръан Ӏамийна болуш болчаьрца чӀогӀа дехар ду. Дин Ӏамадар цуьнца догӀун. Ахь дин Ӏамош хилчи, Къуръан хууши, Къуръан хӀун боху хууш шу хиъчи, вай догӀун махкахь 300 сов ву тахана, бенахь 40 дагахь Къуръан Ӏамийна ваьлла. ТӀаккха хӀокху лаха вай догӀун лаханехь йолу догӀун кхин школехь догӀун, 266 дагахь Къуръан Ӏамийна ваьлла. Кхин цӀахь вайна хууш Ӏамийна гӀовш доций, хӀокху масех шарахь догӀун, вайна и Ӏемий хиъча наха догӀун, Дала гӀо дай хиъча догӀун, Дала вайх къинхетам бина, массо а дагахь Къуръан Ӏамош схьавогӀуш ду вай. Иза Ӏамадар сов догӀун, иза ахь деша ца дешахь дагахь лаьтташ дац. И шайтӀано хӀун дийр догӀун? Хьуна и ца дешийта хӀун дийр со догӀун? А тахана шайн хьехархоша хьовса деза шу догӀун, уггаре хьалха суна Мухьаммад билгалваккха лаьа, шен дахар дика хаза тоьлла лела а деш, хахка машен йош, чувала цӀа дош, цӀе дош Ӏаш ву делахь а догӀун, шена догӀун, Къуръан шардеш, шуна дӀа а хьоьхуш, шена Делера догӀун ял хилийта, хӀокху керта дуьххьара вогӀучу хенахь со цецваьлла ма ду, и догӀун, и тхоьцина догӀун, цхьа атта догӀун, хуьлий къахьега дезаш долчу вахар атта дӀанислуш долу волуш волу, хӀан, шен дахар Делан дуьхьа Къуръан дӀахьеха лаьа шена аьлла. ТӀаккха аша хӀорамма цхьаъ, шиъ, кхоъ, виъ, пхиъ кхиийча догӀун, вайна цунах догӀун боккха кхиам хир бу, Дала мукъалахь догӀун. Кхин 10 шо дале вай махкахь 1000 хьафиз ву, 2000 ву, 3000 ву бохуш догӀун, вайна кхаьънаш хезар бу. ТӀаккха шух вайна беркат а дер ду, Дала догӀун массо а вочух лардеш. Уггаре чӀогӀа догӀун суна цхьа хӀума хаьа, ле суна хӀара сов хаьа аьлла, шайтӀа дага ма даийтина, дага оьшур ву догӀун. В своём выступлении глава региона вспомнил события последних десятилетий, когда люди неправильно трактовали Священное Писание и, руководствуясь ложными представлениями, творили разруху в республике. Это привело к гибели тысячи невинных людей в годы войны. Хууш хӀума доцуш, шайна Ӏамийна йолуш йолу перевод, гӀазкхийн маттара йолуш йолу брошюрка дӀабегий, цхьаллица Ӏама хууш доцуш йолу наха кху чохь тӀом баьхна. ТӀом баккха бахьана долуш догӀун эзарнашкахь вай кӀентий белла, тӀепаза байна бу догӀун эзарнашкахь. Цхьа а догӀун шен дуьне дахар лаха арабевлла, цхьа а балахь а боцуш болу нах догӀун эзарнашкахь белла бу вай догӀун. Цундела догӀун Дала вайна къинтӀера воккхуш, аша массара а догӀун, хӀора юьртахь шаьш долу-долчу меттехь, массо а берийн Къуръанций самукъа марзо хилийта деза догӀун. Тахана чу арабан ваьллина догӀун, со ведда дӀа а вахана, аса юха доьшур дара аьлча, шайтӀано тӀевертар вац. ХӀора дийнахь Делан дуьхьа ниет дина шайн хьехамча шайн тӀедиллина долуш долу Къуръан аша юха догӀун калла а доккхуш, юха догӀун повторять деш болу дӀагӀахь догӀун, шух пайда хир бу нохчийн, шу нохчийн къоман дахар серло ю, шу нохчийн къоман дахар догӀун тадеш, хаздеш, тӀекхуьуш кегийчу Ӏор Дала дукха дадойла шу дона, Дала массо а вочун гӀалар дойла. В недавнем прошлом в регионе было немного хафизов, и в то, что слепой человек может изучить Коран, верилось с трудом. А сегодня богословы могут с гордостью сказать, что число знатоков Священного Писания растёт с каждым годом. Вай массарна хастам бан беза тахана, хӀокху заманахь вай хилар. Вай махкахь дона, вайн дагадогӀу дона, бӀаьрса гуш воцуш волу, цхьана дагахь Къуръан хаьа аьлча, ас хаьа ша дац цунна бохуш, со дагахь дона, дачун со муха Ӏамор ду олий, ткъе дона, 300 листок дона, Къуръан дагахь муха Ӏамор ду со олий дона, дагахь хилар, хӀинца дона, вайн гуш долу шорчу дона дийнахь, хӀора дийнахь хӀинца хӀокху чохь 15 стаг хӀинца арахуьйсур ву, кхечахьа, кхечахьа, хӀинца цхьа ши кхо бутт бале, 100 яьккхий арахуьйсур ву. Юха хӀинца дӀадоладелла-кх Дала мукъалахь, Дала тӀаьхье беркат. Отдельно глава Чечни поблагодарил Хасена Кадырова за усердие в воспитании достойных ребят. Хьасен, хьуна Дела реза хила, Дала шен дуьхьа дойла, тӀаккха тахана шен доьзал гӀовш бетта дона, атта дац дона. ХӀора кертахь цхьацца 100 стаг хьавалийна, и массо а царна оьшург хӀун оьшу хьожуш, могуш воцуш хилчи, вилхчи, тӀаккха шелвелчи, юанца, уманца дона, дола деш хьаволуш ву ас, тӀаккха дона, айхьа Делан дуьхьа тӀелаьцна дона, тӀаккха Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала могуш-могуш ирсе вахавойла дона, Дала массо а тӀаьхье, массо а вочу хьалха дойла дона, Дела реза хуьлда массарна. Число наизусть знающих Священный Коран в республике сегодня возросло ещё почти на 300 человек. Больше всех хафизов выпустила Центороевская школа имени Зелимхана Кадырова — 106 человек. Поэтому и вручение свидетельств начали именно с них. Почётная миссия была доверена главе республики. Первым Рамзан Кадыров передал документ Хамзату Кадырову. Уггар хьалха Хьамзат-Хьаьжина дӀалур ю вай, Дала мукъалахь, цхьаъ. Хьамзат-Хьаьжа цига чекхъяьккхина, цигахь директор волуш хӀинца кхочушдина хьуьжарехь. Племянник главы республики Хамзат Кадыров уже давно является знатоком Корана, однако документа, подтверждающего окончание школы, не было до сих пор ни у кого. Кроме этих свидетельств, четыре хафиза получили ещё и специальные дипломы иджаза, дающие право самим преподавать Коран. На церемонию вручения свидетельств об окончании школы хафизов съехались гости не только из Чечни, но и из других регионов. Специально сюда из Ингушетии прибыл отец выпускника прошлых лет. Он горячо поблагодарил Рамзана Кадырова за возможность изучения Священного Писания. Хамзат Аюбов, Муслим Ципаев, Дагмара Касаева, Луиза Юнусова. Новости 7.